Assalamualaikum teman-teman. Apa kabar kita hari ini? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat ya. Amin. Hari ini saya di request anak-anak mau masak ayam kecap. Dan saya udah mempersiapkan bumbu-bumbu dan perlengkapannya semua. Dan saya pakai juga tahu dan tempe. Nah, terus yang saya gunakan bumbu-bumbunya ini simple sih, nggak banyak. Ada bawang putih, bawang merah, kemiri, jahe, daun salam 2 lembar, serai 3 batang, ada gula merah, ketumbar, bunga lawang, kulit manis, kapulaga, dan cengkeh. Dan tidak lupa merica ya, saya pakai merica bubuk. Dan pelengkapnya bawang bombay yang sudah saya potong-potong, daun bawang yang sudah potong-potong. Di sini saya menggunakan 2 kecap manis dan kecap sauri. Karena saya masak nggak pakai garam dan micin, saya gunakan penyedap rasa Masako rasa ayam. Karena saya sesuaikan dengan masakan saya ayam. Oke, kita lanjut untuk menggoreng ayamnya dan menghaluskan bumbunya. Ikutin terus ya, dan jangan lupa like, share, and subscribe biar channel kita ini selalu berkembang. Oke teman-teman, sekarang kita goreng dulu ayamnya ya. Ini saya goreng setengah matang karena nanti di masak kecap juga dikasih air, jadi ini setengah matang aja. Oke, kita tunggu ini setengah matang. Kita mau haluskan bumbu-bumbu ya. Oke, sekarang kita angkat, ayamnya udah setengah matang. Sekarang kita goreng tahu sama tempenya ya.
kita angkat. Sekarang kita siap-siap menumis bumbunya ya. Ini bumbu yang sudah saya haluskan: bawang putih, bawang merah, ketumbar, merica, dan kemiri. Jahenya sedikit aja. Oke. Sekarang kita masukkan bumbu yang udah kita haluskan ya. Dan tidak lupa kapulaga, bunga lawang, cengkeh, kulit manis. Kita tumis sampai harum dan matang. Daun salam, serainya. Kita tumis sampai warna bumbunya berubah ya. Oke, bumbunya udah mulai berubah. Kita masukkan bawang bombaynya. Ini sampai layu.
kita masukkan ayamnya. Kita tambahin lagi airnya. Oke, kita masukkan tahu sama tempenya ya. Terus tidak lupa kecapnya. Kecapnya sesuai selera ya. Dan ini kecap sori. Saya pakai 3 sendok ya. Kita kasih gula merah, kasih gula merah setengah aja ya. Nah, tanggung saya masukin aja lagi. Sebelum masukkan penyedap rasa, kita rasain dulu karena kita pakai kecap sauri. Kecap sauri itu agak asin, jadi kita rasain dulu, baru kita nambah penyedap rasa. Oke, kita tambahin kaldu ayam aja ya. Tunggu sampai matang dan mengental. Oke, kita tunggu sampai airnya berkurang dan mengental, baru kita angkat ya. Masa kecap kita udah matang. Sekarang kita angkat ya. Sudah matang masak kecap kita. Oke teman-teman,
kecap kita udah mateng. Silahkan mencoba. Dan kalau suka dengan video ini, jangan lupa like, share, and subscribe. Terima kasih. Bye-bye.